C'était l'automne. La vie est un panier de crabes. Où avais-je la tête? L'un d'eux m'est tombé sur le poil comme un cheveu sur la soupe. Il m'a fait le poil en un poil de temps. Moi qui étais quasiment toujours de bon poil, j'ai changé de poil. Je n'avais plus le cœur à faire la brave à 3 poils. J'avais de moins en moins de poils aux pattes. La bête horripilante, à contre-poil, faisait de mon être un gibier, à poil bien sûr, qu'elle se plaisait à déplumer avec une rage échevelée. Je ne me poilais plus, le vent ne me décoiffait plus, je ne craignais plus les poux, impossible de me les arracher, rien ne se dressait plus sur ma tête. Pourtant, cette désormais peau de fesse avait parfois mal aux cheveux. On ne pouvait plus m'accuser d'avoir des idées tirées par les cheveux, de me faire des cheveux blancs, ou d'avoir un cheveu sur la langue. Je n'osais même plus couper les cheveux en 4. Ce fut l'hiver. La bête ne s'en tint pas là, s'attaqua à tout poil, tifs, cils et autres. Je ne scillais plus. J'avais jeté un cil, puis poil à poil, tous les autres, ou presque. Bien embarrassé avec ma nouvelle tête d'œuf sur laquelle il était vain d'y chercher des poils, mon crâne d'obus, mon caillou, ma peau de chagrin, la bête m'a forcé à devenir une chèvre coiffée. Elle m'a fait porter le chapeau. J'en ai bavé des ronds à la bretonne. J'en ai mangé. Sans doute pour ça les nausées et autres désagréments. J'avais plusieurs casquettes. J'en avais par-dessus et même dessous. Mais j'en avais surtout ras la casquette ou plein la casquette. C'était selon. La bête aimait ça. Opiner du bonnet, alors que ma vie devenait triste comme un bonnet de nuit. Bref, je travaillais du chapeau. J'avais certainement la tête trop près du bonnet. Moi qui n'en faisais qu'à ma tête, je la jouais chapeau bas. J'achetais aussi une moumoute qui me faisait trop blonde. Et puis la bête s'est fatiguée de mon mauvais poil, de ma peau de hareng. Alors je me suis mise à rêver à ce proche printemps qui faisait tout repousser. J'allais reprendre du poil de la bête, le docteur l'avait dit. Mais la nature étant fantasque, ne me doterait-elle pas en place de cils, de flagelles, en place de cheveux, du crin, et ni soit qui mal y pense, de laine, de soie, quel chagrin, de poils de chameau, oh là je déblatère. Pourquoi pas une crinière, une toison? La houppe gonfle mes turbans. L'épi joue le passe-poil par les trous de ma casquette. La frange cherche un passage sur le front. La raie attend pour mettre le turbo. Cœur d'artichaut, me poussera-t-il du foin? Tétane. Sera-ce duvet follet en pilou? Baguette de tambour? Cheveux d'ange? Peu de chance. Cheveux de la Vierge? Impossible. Ah bon, pourquoi? Cheveux de Vénus, fougère ornementale, peu probable. Et peu qu'importe, c'est le printemps. Je rêve. Et bientôt, vieux bébé gris, je jetterai mon bonnet par-dessus les moulins du Dandelot, poil au dos, de l'Antenne, poil à laine, de la Charente, poil au ventre, et de toutes les rivières de France, poil à la vie. Bravo!